Juon ṃōṇōṇō. Yes, sir. Yes, sir. Part 2 coming up soon.